Chingde tom·tome dongako, kusi ong·e dongako, aro da·o gita dake saksa sakgipin baksa meli dongako namnika. Kajia golmol ong·ako namnikja an·chingni maming saloba. Da·alo niate nibo, mai dakgipa niamrangko tariengjok Assamo, mai dakgipa niamko da·alo on·engjok an·chingna ia India government, UCC-ko ra·bajok, UCC-ko ra·bani a·selo niate nibo, hai ua, Jharkhand-o mai obosta ong·jok, Uttarakhand-o mai obosta ong·jok, mande 90 sijok. Da·alo CAA-ko ra·bani a·selo niate nibo, Assamni student union-rang soso jengjeng dakengjok da·alo niate nibo, Assamni manderang soso jengjeng dakengjok niate nibo. Wa·tok ra·e, wal soemingna bisong wal-gimik re·jomaniko dakenga niate nibo. An·chingna bate uibatgipa, skia pora donggipa manderang da·alo, iani gimin da·alo jigrikenga, niate nibo, angni ka·sara manderang. Indiba an·chingona dibenga, tolenga, CAA maming effect-ba dongjawa inemina. Mai dake effect-ba dongja, angna bate, nang·na bate, seng·batgipa skia pora man·gipa manderangan jajrengsoangode, an·chingara maini gimin jajrengjawa? Nang·ni noksamo, saoba wal soengon, saoba nok kamengon, manderang chrika, nok wal kamengjok, nok wal kamengjok. Nang·ni nokkoba wal kamnaba donga inemina jaksiota. Iako jaksiotani ja·manba na·a kameng kandini dongaia ong·ode, nang·ni nokona sokbajawa ine chanchiama? Jajrengaba gimikan. Ong·a ong·ja? Gimikan jajrenga. Chonasa? Da·alo, an·chingni A·chikni noksik nokbak Meghalaya, India gimikchi da·alo namnamgipa manderang, jerangan jatna, toromna aro kusiniko nangnika aro tom·tomaniko nangnika, ia manderang da·alo dakgrikaniko dakenga. Choni gimin, mai dakjokna niate nibo, da·alo BJP, jerangan bisongni namgijagipa niamrangko, namgijagipa miksonganirangko dakna miksongengachim, iani kosako da·alo niate nibo, bisongni nokgiparangni Isol an·tangtangni Isolrangko bi·ani gimin, an·chingni Isolrangko bi·ani gimin, mai dakjokna da·alo BJP-ni graph namen tang·onjok. Knalo maming saloba NDA government rikjawa, Congress baksa India Alliance rikchongmotgen. BJP rikjawa, choni giminsa da·alo, na·simang sakantini ku·monganiko nangenga, je daka ong·ode, an·chingko ia namgijagipa, bisongni niamko tarigipako knalo jegalna gita, aro ra·galna gita, sakprakprakan man·gen. Maina bisongni niam tarigipa, jat aro toromnisan ong·aija, tom·tomani aro kusini kosakoba ong·enga. Ia BJP aro NPP-na puna ong·ode an·chingde, knalo, sawan A·chikchim, sawan Garochim, sawan Bangalchim, sawan Rabachim, sawan nang·ni Hajongko chochim uijawa an·chingde. Mainana, ia UCC-ko tariengon, apsan niamko, apsan daka bewalko dakna nanggenna. An·chingni daka bewal dingtanga, A·chikrangan. A·chik ning·ao dongga, A·chik a·songo dongenggipa A·chik sikan dingtanga. Hai ua Rugarangni bewal dingtanga. Ha? Chibokni bewal dingtanga. An·chingni Attongni bewal dingtanga. Bengni bewal dingtanga. Dingtangma dingtangja? Niate nibo. An·ching A·chikrarang dingtanga. Da·alo an·ching baksa dongpagipa Raba donga, Hajong donga, Bangal donga. Bisongni bewalba dingtangaba. Bisongni dakbewal dingtanga, bisongni community-ni, bisongni culture-ni gimik dingtanga. Ia gimik dingtang dingtang manderang apsan an·chingni India dongani giminsa India sila. Indiba da·alo mai dakjokna, uamangde, na, nike ong·jawa. Rong ge·san, jat ge·san, maniani ge·san, inemina an·chingko drana bachengjok da·alo. Bisongni maniako manipana nanggenna, bisongni dakako dakpana nanggenna, bisongni cha·ako cha·pana nanggenna. Ian dake an·chingko jajrengataenga, aro ka·ba ka·enga. Chonasa, da·alo, ia namgijagipa bisongni dakdrabaenggipa ia kamrangko ka·gipako an·ching da·alo warachakja ong·ode knalo, an·ching A·chikrang aro A·chik a·songo songdonge donggipa manderang aro Indiani manderang nokkol ong·gen. Na·simang nokkol ong·ako namnika? Namnika, namnikja? Aganbode, namnikja. Tokaibode. Darangba namnikja, darang jatni kosakoba, darang toromni kosakoba, nokkol ong·atako aro nokkol dongna gita sikja. An·ching jat gimagnok. Da·alo ia kajia golmalko ka·enggipa, hai ua dol baksa da·alo NPP bakrimjok. Mija anti skango an·ching bang·e ron·kuja. Ia da·alo Manipur obosta ong·gipa dolrangna an·chingni giljarang bi·chaka, an·chingni mondolirang bi·chaka, aro uasan ong·aija, an·chingni manderang mondolisan ong·aija, humanity, ia nanengni ground-o jerangan kam ka·achim uamang tangka poisa gilemingna, hai ua doka cha·gipa manderangna, nok bia man·gipa manderangna, pagipa ma·gipa branggipa manderangna, bi·sa, jerangan da·alo brange dongengachim, ia manderangna da·alo tangka poisa gilemna dakchakatjok, Isoloba bi·chakata. Anga bebera·a, ia na·songni Rongjolo dongenggipa, Dadengjolo dongenggipa, Phulbarijolo dongenggipa manderangba bi·chakatenggen. Bi·chakama bi·chakatja? Bi·chakatama? Indide knalo, an·chingara jerangan da·alo an·ching bi·chakatjok. Ia sigipa, satgipa, katgipa, aro gimagipa, aro branggipa manderangna bi·chakataba mo. Indaka ong·ode knalo an·chingara ia brangatgipa manderangna bi·chakgen. Aganboto. Niate nibo. Na·songde na·simangna aganatenga da·alo. Ia da·alo ia gimatgipa nokdangko nosto ka·gipa dol. Ia baksa da·alo an·chingni NPP bakrimjok. Niate nibo. Indide da·alo, mijalo an·chingni gilatani, bi·atani, bi·chakatani, mai value dongkugen? Knalo an·ching ia NPP dolna puna ong·ode. Mane bisongni gimatgipa dol ga·akjok da·alo. Chakstapenga. Changsamai, ku·samai, an·chingni Christian-ko, an·chingni manderangko nosto ka·ako bisong ku·samai assembly-o, ba uandake parliament-o agana donga ama? Dongna dongja? Dongja. Indaka ong·ode, maini gimin an·chingara an·chingni niamko tarigipa, an·chingni India-ni niam rongdiko dongipa, iarangko an·chingara nangni watatachim? Mai miksonganio, MP-ara maiko dakna man·a, MP-ara maiko ka·a, aro MP-ara mai dakgipa bilko man·a, saksamai an·chingni manderang ma·siama? Ma·sija darangba. Kali MP scheme-na agre ma·sia. Una bate ma·sija an·chingde. Unasa, da·alo, an·chingni manderangko, da·alo iano ku·monganiko dakenga. Jedaka ong·ode knalo an·ching brangjawa, an·chingni kusini, an·chingni tomtomani, an·chingni jat aro torom mamung saloba gimajawa.